puso ko. Ilapit meking sa lumo, keti miraraton kulub, kabang mamalim puso ko. King puso ning Diyos aginuko, King puso ning Diyos aginuko. Siklod po. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginong mengabus karing kaladwa, makakubkubyang dini ining lupa ko. Makasiklod ko po king kakatas-katasan mong arapan. At darangat ko ring mata ko, kanyang magdilidiling tabernakulo. Anong nuko daraing bihag ning sinta ko. Masaspakyak isindak ining puso ko. Ngining ahakit ko ing pamangalingman mikeka. Iking inatbus mo. Ngining tatangalan kong mesayang ing maladaya mo. Mayalang kabaldugan, ilasat kamatayan mo. At mayalimura ing sinta mo. Dapat paulining alang anggang panusig mo. Paintulot mo po, king ining aklis ko, yagong ko, king keka. Ngining aldo iti. Ining luwa ko, king luwang minagos karing mapamakalulong mata mo, king ulimi. King luwang daya, abibuna ning dibinong puso mo. Daralanginan da ka, o mayumong Jesus ko, uli ring manalangin kay ka. At king sablang sikanan ning kaladwa ko, pag nasandakang samban, ampong purian, king sablang sagraryos ketiking yato, kambe ning maragul alugod ning mapalsintang puso mo. Mukyat sang miras keka, ginuko, ing makalunos agulisak ning kapamayaran at kasisyan, abubugtuan ning sindak, kening magbetkil kong puso. Uli ning kasalanan ko. Uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato. Uli ning kapaliwasan. Uli ning kamwa at pamagtaniman. Uli ning kapalmuran. Uli ning kielang pamangiling at kagalangan karingaldo Domingo at piyesta. Uli ning kapanakawanan ang pondapat matulid. Uli ning kanawangan ang pong eskandalo. Uli ning kainan. Uli ning pamanyapot kasalanan at pamamakundangan king parang tao. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Uli ning dewakan ding miyasawa. Uli ning kabandayan ding pengari. Uli ning era pamanupad ding anak kin tungkulda. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Uli ning kalapastanganan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at birhines ang makadaon kin Diyos. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kehang larawan. Uli ning kailang-galang karing pisamban. Uli ning marok apamangamit karing sakramentos.
Uli ning dewa kan ding kasulatan amalmura king Diyos. Uli ning makapangilabot akalalangan adaraptan na ring miyaliwang sektas asasan ng sang king relihiyon katoliko. Uli ring banal a urong sulong alub. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Uli ring pakakalulong maghingalo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka, Ginuko, at pakalulu, kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kaku kapilanman. Itani kalame king pasbuling tabernakulo, ining salawayan kong puso. Daptan mo sa ing panandamana, ing makalukunang api ning malasinta, at king pamangilala na king kailanang pasalamat, ampong king kapanyalangsangan, adaraptana. Malasaw yaking sindak, tumangis yaking luwang daya, at mayang maging mati, king sinta mo, iyan asa. Talakad tampong. O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamahusla ding dakalatao, ibuklat meing malapuso mo, karening inatbus mo, mayo mong puso, puso ng Jesus, mipnuking lugod, karing anggang tao, gawan mo sana, ding pusura, malugod ke ka, malugod ke ka. Siklod tao po. Marangal kong Ginu, saguli ng pinandit, intungkol ko king biyeko, umen na akong baklasan, king harap mo, keti king Santisimo Sakramento, kao kong magluwat, manatiling makiadwangan sabi keko, at magpakasawa king karatunan nilog mo. Ela pa sabi, letang bagay baloktot king biyeko, at balo ko, Jesus ko, pag nasan mong itulid alang-alang keko. Balo mo po, Jesus ko, king kaluguran da ko. Dapat anti naning bukod mong indapat yang patutukan iti. Pangako kong ulit-ulitan, indapat kapalsintan keko, keti muring arapan mo, ipangako ko, ing dinan kong maragul o laga, ing pribilehiyong malyari kong galami, ning kasalpantayanan katolika. King daptan kong mayap, ing pangadiko. King panekong miye, king kapaniwalan, ayat di ko arap mo. King isane ko iting maralas a panalangin. King munye kong mayap ay alimbawa. King maningat ko, king milalalong pamanusisa. King ingatan ko ring mata ko. King malagwa kong igse, ring mayap a kaisipan. King dagdagan ko ing kapibabatan.
king sesen ko ing kaya panlob at kababan. King isane ko ing pamangawat king sarili ko. King luguran ko ring maluka. King magsadyakot pasalamat mayap king patawad ding kompisyon. King pagsabikan ko ing banal a pamakinabang. King gawa kong kapasalamatan amip nung sinta. King ing Santa Misa yang maging sentro ning biye ko. King manatili kong tapat mong talasamba. King dagdagan ko ing tetagan at tibelog. King ipanalangin ko ring makasalanan. King pamatulan da ka, king kapaliwasan da. King maglaren ko, king kasalanan da. King lingapan kong maging tapat, king kakong estado. King maralas da kang dalawan, king Santissimo Sacramento. King mingat kong dakal, king anyo ko harapan mo. King pakamalan ke ing malaindo mo i Maria. King bilugan ko ing kapanaligan ko keka. King ibili ko iyanggang pamaninaya ko, king pangaras ko banwang pupuntalan ko. King daptan ko ing miye ko, banmate ko kambe mo. Lubos ko pong ibabirete kaya ka Jesus. Maluka lang tutu, dapat balo ko, lalawi ka king sinta ning babi. Babaw na ning lamok ning babi. Inya matula kong bina, yaku musmus ko at alang ulaga. Inyaban atupad ko reti, manalig ko, king malmong grasya. Salabat yain tukso, askala na ko ning kagaga ko, at ipalbog na ko ning Kenan, makatakot iti. Nung emo ing balo ko, at di ka siping ko, sa salpantayanan ko, nung magkapilit ko, eko sukat tumakot king datang, pablasang sapnan mo ko, at itiyang pamagtagumpe ko. Diyos ko, mabnu ka po ka ko, yanasa. Siklod tamongan po. Tam tu ergo sacramentum venere morter nubi et anti cum documentum novoce datritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque compassit laudatio.
del cielo prestisti, omne delectamento sea bentem. Oremus. Deis que nobis sub sacramento mirabili passionis Tui memoriam reliquisti, tribui quaesimus, et a nos copri sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tui fructum in nobis judater sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuriing Diyos, mipuriing kasantu-santusan ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong totoo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong totoo. Mipuriing lagyo ng Jesus. Mipuri ang lagyo ng Yesus. Mipuriing puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuriing kasantu-santusan ng daya. Mipuri ang kasantu-santusan ng daya. Mipuri Yesu Kristo, King Santisimo Sacramento ng altar. Mipuri Yesu Kristo, King Santisimo Sacramento ng altar. Mipuring Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ang Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuring emunanong degula na Hindu ng Diyos, ing Mariang Kasantu-Santusan. Mipuri ang emunanon degula na Hindu ng Diyos, ing Mariang Kasantu-Santusan. Mipuring mapalad at emimusingan ng pangakagli. Mipuri ang mapalad at emimusingan ng pangakagli. Mipuring maligaya na pangadalabanwa kaladwat katawan. Mipuri ang maligayang pangadala na banwa, kaladwat katawan. Mipuring lagyo ng Maria, Virhen ang ponindo. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhena pong Hindu. Mipuring kalinisan ng esposo ng Virhen Maria, ing maligayang San Jose. Mipuri ang kalinisan ng esposo ni Birhen Maria, ing maligayang San Jose. Mipuring Diyos, karingkayang Angeles, ampon santos. Mipuri ang Diyos, karingkayang Angeles, sampon santos. O sakramentong malaman, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sake ka, mibiengan sake ka. Luklukot na po.
Maya payabak po kaya kayungan. At sutana po king kapat ng aldo, ning kaya katampong nobenang misang parangal, king Immaculada Concepcion. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman po ding makatuking intentions. Kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Raul and Let Roque and family, Joe and Rose Tolentino and family, Jose Core and family, Maiden Torres. Kapasalamatan king anibersaryo ning kayang ordinasyon, Reverend Father Reynaldo Garcia. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Resalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Vince Aison. Para king malalagwang kapaldanan dari, Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Remedy Mateo, Bianca Lising Santiago, Jose L.B. Cunanan. Para king alananggang kapainawan, ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Leopoldo, Juana, Rosalina, Enrique, Luciano, Jose, Elizabeth, Francisco, Felisa, Luisa, at ding maldang kalalwaking purgatorio. Talakad na po makiabi king dalit apamuklat. Kinagining ipahan po ng anak po ng Banal Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, ng lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, mahayapayabak kay kay po, at inipin po may kumpisanin naman ng bahing bulan, ating tauling bulan, iting banduan 2022, ng December, ating balang biyernes, ay iningin kay katang debusyon, kay sagradong puso. Bang kanita bebetang matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo.
May tuburan ka, ban pakayapan ding sisisi, Ginoo pakadulo. Di natang kabanawsan ding makasalanan, Kristo pakadulo. Maniga po ka para kaya kami dani ng wala ning ipa, Ginoo pakadulo. Ding Diyos sa may paintutu pakadulwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanghang manalangin tamo. Ikabos mo kaya sana, karingkekeng kasalanan o Diyos, aginumi, dalawan mo ket kambilan, karing sablang panganib, at iatad mo kami, king kaligtasan. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibad king libro ng propeta Isayas. Adimon sa sabihan ng kasabihan, elumwat maging marangleya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan niya. Potang datang naingalto ito, damdaman dering maklak ing librong mababasa, at ding bulag ang bibiyeging karlumduman, bibukla lamata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taong maluka, pasibayo rang akit ing tulang pagkalog ning Ginoo, ing banal a Diyos ning Israel. Yan ay ito ing kawakasan da, ring manalipid karing aliwa, at ekikilala king Diyos. Malipulya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Diyos, ditang manirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan daring kriminal, at detang mi mangawang salita, banden tao ng ating katuliran, elamarinan hustisya. Inyangeni, ing Ginoo, ing Diyos ning Israel, miligtas kang Abraham, king kayang kaligaligan sa sabyan na. O balen ko, ako mibili pa king kamarinayan, at ding lubayo maglare king dine. Potang aki inoring anak ay pagkalob ko kaya kayo, kani tayo ko kilalanan king ako ing banal a Diyos ning Israel. Galangan niyo ko at tukwan. Mabiyasa lang talastas ding taong mangmang, at ding parating tututol, king panga, turuanan da. Ang mano ning Ginoo, ing ginuying kakong sulu at kaligtasan. Ing ginuying kakong sulu at kaligtasan, nino mo ing kakong pitakutan, king panganibing Ginoo ingatan nako, nino mo ing pitakutan ko. Metong mong bagi ingaduan ko, ing Ginoo ametong mo ing kanakong kapagnasan, king templo na sa karikumanoknangan king kapilampaman, bangka kong tangalan ing kayang kayapan, at kamtan ing kayang kausukan. Itiyang paniwalan ko, takmang ko ing kayapan na ning Ginoo, keti labwad daring tao. Manalig king Ginoo, ing epay naking lugmo, at etatakot, wa manalig taking Ginoo. Alleluia, alleluia,
at mibuklat ing kabun pangpasibutan ing kaligtasan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa kay may pabalita ag pangkang San Mateo. King panahon na ito, Jesus sinulong na yung pamaglakad na. Tikyanderi nga duwang lalaking bulag. Ngarang kukulayat, anak ng David, malunos ka kaya kami. Inya may kasalangin na king bale, di napila kaya, ring nga duwang bulag. Kita na lang Jesus, paniwala nyo, king malyari kong harapat kaya kayo, ingadwan nyo. Opo, Ginoo, ngarang may kibat. Kanita, tikil nala ding matara, at nga na, mapalyari pin kaya kayo, anti mo yung kaya kayong paniwalan. At may salala mata. Nga nang maigpit, may nabili na Jesus karela, panya beniti kenuman. Dapat tagulot da, pe malitara, king mabilog-alugalayta, ing depatan ng Jesus karela. Ing mayab ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kamusta na po ang bawat isa? Yan po'y palagi nating, yan ang ating palaging pugay sa isa't isa. Pero alam niyo po, kung dibdibin niyo lang yung tanong na kumusta ka, yan ay isang malalim na tanong. Yan ay mahirap na tanong. Kuminsan kasi kaya mabuti po ang sagot natin para wala na lang kuskus balungos. Para wala na lang tanong-tanong. Wala, basta sasabihin mo, okay lang. Pero kung talagang, kumusta mo yung sarili mo? Kumusta ka nga talaga ngayon? Ano bang nangyayari sa buhay mo? Anong nangyayari sa pamilya mo? Anong nangyayari sa kalusugan mo? Medyo mapapaisip ka rin. Kaya alam niyo po, kung minsan, mayroong mga tanong na kahit hindi mga philosophical, kahit na hindi mga tungkol sa science, mayroong mahirap sagutin. Kasi malalantad ang totoo tungkol sa atin. Kasi mapapaisip ka talaga at makikilala kung ano talaga yung pag-iisip mo, kung paano ka nag-iisip, kung anong pinapaniwalaan mo, pinaninindigan mo, yung ganyan pong mga bagay. Alam niyo po ba, nung nag-retreat kami, isang ordinaryong tanong, pero mabigat na sagutin sa mga pare ay ganun lang. Masaya ka ba sa pagkapari mo? No, at meron naman mga sagot kung masayang-masaya, masaya, hindi, hinding-hindi. Ganun lang yung mga simpleng tanong, pero napaisip mga pare. Sa palagay niyo po, lahat ng mga pare, masayang-masaya sila sa pagkapare? Hindi 100%. Yung iba, masaya lang. Meron ding hindi na sumagot ng, hindi ko lang kung ilan na hindi. At meron pa pong isang simpleng tanong, kung pagbibigyan ka uli ng pagkakataon ng Panginoong Diyos, ng kalawang buhay, magpapari ka pa ba? Simpleng tanong, pero mapapaisip yung pare. Pero wag na natin kami ang
kami ang tanungin nyo, kayo ang tanungin ko, kung pagbibigyan kayo ng pagkataon ng Panginoon Diyos ng kalawang buhay, yan bang, yan bang asawa nyo ngayon? Gusto nyo pang mapangasawa ulit? Kasi wala naman kami yung, hindi dapat kami yung lagay sa electric chair. Kayo, kung pagbibigyan kayo ng pangalawang buhay, pakakasalan nyo pa ba yung napangasawa nyo ngayon? O pipili nyo yung kalawang nanligaw sa inyo, kayong mga babae. O hindi ka na lang mag-aasawa dahil pinagsisiyan mong nag-asawa ka pa. Yan po yung mga simpleng tanong. Pero kung talagang tutuusin mabibigat sila. Hindi sila karaniwang tanong kasi mailalantad ang laman ng puso natin, ang pagkatao natin. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, 2 bulagang sunod-sunod sa Panginoon. Pasunod-sunod sila. At ang hinihingi sa Panginoon Panginoon, ibalik mo po ang aming paningin. Alam niyo po, ang tanong ng Panginoon, napakasimple. Naniniwala ba kayo na magagawa ko yan? Simpleng tanong. Pero mahirap sagutin. Kung bulag ka, talaga bang pagagalingin ka ng Panginoon? Kaya ba niyang ibalik ang liwanag sa iyong mga mata? Kasi kung gagamitin mo yung siyensya, gaganunin ka lang ba, gagaling ka na? Imposible. Parang hindi pwede. Hindi siguro. Ano namang kakayahan nito para magpagaling ng ganyan? Pero siyempre po itong istorya natin, yung dalawa, tiwalang-tiwala. Opo, Panginoon, mapapagaling mo kami. Pero lagi po, pag ganitong mga eksena sa Panginoon, hindi yan tungkol sa bulag. Hindi lang tungkol sa karakter na ating narinig. Yan ang tungkol sa atin. Kung yun ang itatanong sa atin ng Panginoon, anong isasagot natin? Well, huwag nating pag-usapan yung physical blindness, yung pagkabulag natin. Hindi yan. Ang gusto kong itanong po sa inyo at gustong itanong ng Panginoon sa inyo, yung unang pagbasa. Sabi ng unang pagbasa, sa araw na yon, lilipurin ng Diyos ang naninirang puri sa iba. Yung mga humaharang sa pagpaparusa sa mga kriminal at yung mga gumagawa ng salita, gawagawang salita laban sa mga matutuwid, sila'y mabibigyan ng hustisya. Naniniwala po ba tayo doon? Na mabibigyan ng hustisya yung mga sinisiraan ng puri at dangal, ginagawa na ng istorya, mga disinformation, misinformation. No. Sabi pa ng Panginoon, sa araw na yun, magwawakas ang pamaglipit. Ano ba pamaglipit? Magwawakas ang panggigipit. Ang panggigipit. Ang manalipit Naniniwala ba tayo doon? Actually po sa English, the end of the tyrants. Siyempre, yung mga
tyrants, silang talaga nanggigipit at nang-aabuso. No? At ito po isang tanong. Kasi kung maraming mga nakikita nating baluktot ang ginagawa, nanggigipit ng kapwa, nang-aabuso ng kapwa, nanlalamang ng kapwa, tanong, naniniwala ba tayong bibigyan ng hangganan ng Panginoon yung ganyan? Mga simpleng tanong, pero malalantad kung gaano kalalim o katindi ang iyong pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Or yung paniniwala natin pasampyaw lang, superficial lang. Sa aking pong karanasan, lagi kong binabalikan kasi ang nakagisnang kong presidente ay si Marcos. Kaya hindi ko naniwala ng bata ako na magkakaroon pa ng ibang presidente. Dahil ang ginagawa ni Marcos ay laging pinoprotektahan ang kanyang sariling posisyon na huwag mawawala sa kanyang posisyon. Kahit na may sakit na, kumakapit pa rin, ayaw bumitaw at ayaw pagbigyan ang iba na mamuno sa Pilipinas kasi siya raw ang magaling. Parang ganun nung bata po ako Kaya nung pong nag-eleksyon, snap election, no, at may ugong-ugong na baka siya matatanggal kasi mayroong mga kumokontra dun sa pagkapanalo niya na yun ay pandaraya, no, at nagsisimula na po yung people power, no. Linggo po yun at home break namin sa seminaryo. Umuwi ako sa amin, nagsimba, no, at nakakwento ko po yung aking parish priest, yung aming parish priest, at sinabi niya yung nangyayari sa EDSA, no. Sabi ko po sa parish priest namin noon, sabi ko, Monsignor, sabi ko, siguro po hindi kailanman mapapalitan. Yan pong sinabi ko, agyang magsyam-syam tamo. Sigurado si Marcos pa rin ang maupo niyan. Na 3 days later, wala na si Marcos. At nagtapos ang 21 years ng pagkapit niya sa kanyang posisyon na sinasabi ay golden years. Pero ang daming mga namatay, na abuso, na alamangan ng mga Pilipino nung panahon na yun. Pero nagwakas. Marami pong mga ganyang pinuno na parang di magwawakas ang kanilang pamumuno, pero sila ngayon nakalibing na rin 6 feet below the ground. Kaya ito, ako'y naniniwala, kung tatanungin tayo ng Panginoon, tunay nga bang magtatapos ang paghahari ng mga malulupit, mga nanggigipit, mga nang-aabuso at nalalamang? Itaga mo sa bato. Magtatapos talaga. Mapangyayari ng Diyos. Ako'y naniniwala. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa paintayong mga kailangan, tayong lahat na nagtitiwalang ng lubusan sa kakayahan at kapangyarihan ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibay mo, kaya kami ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para king kabilugan na lelangan, ipahayag na sana ingkayang kayupayan at king kapagsadyang mayakit king pamanantabi mo king yato, manalangin kaya ka o Ginoo.
Para ka rin hanggang bihag ning takot at kailan pag-asa. Iti mawana sana ning migwagi mong anak, amig tagumpay kapamalan ning krus. Manalangin keke ka o Ginoo. Para ka rin sablang malugod at magdulap king ustisya, ipagkalumuing payapalasan ng misaw-saw, para king ikakayap ning yato, manalangin keke ka o Ginoo. Sa pamo sari magkasakit, pamatulan ding malungkot, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna, manalangin keke ka o Ginoo. Nginit wantam sarilitang kapagnasan. Ginoo, ari ning banwatyato, panimunat mo't papanalan ding puso mit katawan. Ding amanamit dapat, agpangking batas mo't kautusan. Bangketa makapagsaya kami, king kekang katimaban at kaligtasan. Ipagkalumuiti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at tigsablang tawagit na, inligaya ning Ginoo. Palang kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at tigsablang tawagit na, inligaya ning Ginoo. Igsiwala ko kulisang na, isadyayang dala ning Ginoo, itulig yuwing dala na na, tatangyain kegatang Diyos. Balang kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at tigsablang tawagit na, iligaya ning Ginoo. Balang kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at tigsablang tawagit na, iligaya ning Ginoo. Pamatilaban mapupus na, nagwang manakit na lang, ting maklak makaramdam na lang, ting pilit eterang ting tulang. Alam kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at ting sablang tawagit na, iligaya ning Ginoo. Alam kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at ting sablang tawagit na, iligaya ning Ginoo. Huwag maging mata sa bundok, ikulis ang pamanyawas mo, tumula ka o Jerusalem, tatangyaing Ginoong kekang Diyos. Alam kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at ting sablang tawagit na, inligaya ning Ginoo. Alam kulkul tambakan la, bundok-bundukan patagan la, at ting sablang tawagit na, inligaya ning Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, ikatula mo sana, reting kay kaming panalangin at ayin, ing nanumang kakulangan, ing kay kaming kagiwan, katma na sana ning lugod mo. Itingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginuman tabi kay kayo, Kaya ka yat nayo rin puso yu, mayat na no tinggin, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. tingkar pa dapat at matulog. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit nuwang karinoy pa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang migpakmabayang may kisaw kaya kami ting tao, ti paranitang binalak mo kanita pang minuna.
at biglat na para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngini panay may tangaldo. Kotangi Kristong ginumi, magbalik ang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami asan itang kaligtasan na pengako na. Ang ngini paninayan mi kimit nung kasalpantayanan. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banal kay Ginoo, Diyos na may upaya. Mipluing banwa, mipluing yato, hindi kang ligaya. Hosana, Hosana, ikaw katas-katasan. Hosana, Hosana, ikaw katas-katasan. Anwanya indaratang, inglan yuning Ginoo. Anwanya indaratang, inglan yuning Ginoo. Hosana, Hosana, ikaw katas-katasan. Hosana, Hosana, ikaw katas-katasan. Ikaw katas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, kapanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinabi at pasalamat siya kaya ka. Pira sinibinyan ay karing kayang disipulo nga natanggapan iti ko nga nat kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawan, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyiring kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, sing ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayot, para karing sablang tao, ban keta may patawaran na ring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Kristo tindayan, tatanya pa, King Virgen Maria, bibait ya. Ni Kristo tindayan, tatanya pa, Maranatha, amen, tatangaka. Inyang inigaganakan mi, oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papakmabaying pagkamwa mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban biganap kay kinugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganaka man na naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, at ing sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya biyan ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak.
King kapamilata ng Kristo, kambayan at kaya, ipangmayupayang tutu, kaguming banal na Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Ngayon manalantang mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kay katam. Isang panilagyo Katangke kami, ikayarian mo, may pamintuaning loob mo. Ketiking yato at king banwa, may pamintuaning loob mo. Kakanan King Aldo Aldo, ibemu ke kami, King Aldo ngini, at ipatawad mo ke kami, ting salami kita, anting pamamatawad ni, karing ikasala ke kami, ke ipaisa, ing tukso, may ikabuski. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaw paning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas ki sa blang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kami ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Kaya mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laban mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kakapatatangan po, masyatangin po gayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kasalanan ni Atu.
Malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Matampang tanggap kaya ka, kasming amana mo, pumayag na. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, iking darakayanan mo, king banal mong apunan, ituro mo kaya sanang kilala, king paksa, rin kaya kang lelangan, ban king pamangamit mi kareti, miras kaya siping mo. Iting nadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Dating ginuman tabi kaya kayo,
At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, umeta ng ini, paligay tayong Diyos, kapamilatan din kaya katamong pamibiyabiya. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Porras, magandang araw, marami pong salamat.